Uttom phangcho ke pasik sak dambera phuthak loring lang soarat ningkang samse ka chapaklang HSLC pen HSLC asat lang ki unduna tuma phan KSA dipua rupiah tumam pen karcho Ingdeng thomkep Karbi lameramai ningkan isegamai pia phan tirika mamai keseng Come one, come all to the Winter Football Tournament 2021 in the memory of late Khorsing Ingti, village Nopak Kiling, and late Samsing Ingti, village Kangnek Tokpi at Tekelangjun Sports Association Playground organized by Team Tekelangjun. Registration starts from 2nd of October to 12th of October 2021. Karbi Anglong live at babirta lumpen nilisa mijuli bepi nonor juik tha birtang ton pen Kedamtang penang anapor pen loring lang soarong arat aphan uttom phangjo ka pasik sak dambera phuthak loring lang soarat chingrumsi kedamtang preni phai ke thomarni pherang kyamai padopon loring lang so hawaralong kedamtang suri hini rapho aningkana hut mithang arong rup che udikangsi di phurong sopi matipungalong nang dot haglo Lapen la so long le bangke nang nilu pu ame thang atum ningje dat pen lapen chupalar tekang et pen aphia bangke uthot longle ke nang jipura loring lang soarar phan arniwa amat utom phangchwa bang rara phan pado sujulo bangso phutha ke damtang preni phai ke thomarni loring lang soarat chingrumsi pherang kya mai padopon pherang kya mai longkaning je pona tengke ladak pen ke damatum ana bangke longle nang nilu pu ajok ame tha longle bangke chupalar tekang et bonta non jang thuke longji pu alam pen ajok rara phan kai kya ke nang pasik sak nang nilu busi ninje pon nili tumta karbi methanga long le long si ke du ke thakbom na penili tum bangladeshi kali kopia these nili tum loring lang swarar phan kai kya mar nang ka pado sojolo nitum ning ing samjin pen dolong le loma uttom phangcho tum nitum aphan bangladeshi punang ki puwa bang ke nili tum ning duk pik lo busi pherang kya thengnu rar tum ninje pon dak penge dama tum bang aku cewang bilu putapu aku no phi bang ke la nani akara singilongi pu kaline kalang ne amala dak pen na sila tum aku la swalong li nang chi humri thuyi si ke ba nang ke along li bangke alang tum ke aprang chopalar lab lo chopalar edlo non ke asapo du moneta 500 hektar bak si dui na swalong li kenang chepan tu ke non an sita nang chepan lo mana du no dak tum sar pemar man mana du no alang li bang jobordus nang pan lo ke alang di rumes rong hang gangbura bang ta hang lo pugali chingwai na che than chimu mana lemu ya sitai tu along li ta ichechel beta chibing khre na ma ya sitai nang tu bango laputa pulo alang li bang beden Nili tum loring lang so arara phana bangke KAEC kachare hen pen thangna rakirap nang pipon peseta arnisia bangke long vek jipu ningje pathe pensi dumbomlo bonta uttom phangchwa bangke kaikya mar rar phan nangke ther nangke haba bangke nili tum checha kon epusi ningje pon tak loring lang so kiduk kisung ajoine sipini nang li tumang no nili tum arjap nang koklo la son thosi nili tum makai ta nili tum kai kita la son si sung nang bom poma Nilitum Bangladeshi ma, nilitum tai Karbi khai, emena jagat lapen Karbi aso, lasi nilitum han lason si muni tu nang sinek bong poma, labang so loading lang suarong, nilitum han kido nang pathir thiloma, nilitum na hok pen ke bang Karbi takali, nilitum da Karbi Anglong so lapen Karbi angse, nilitum Bangladeshi pu nilitum hana ki puke. Abana tum lapian uttam phangcho tum nang ki puke nining aduk dupik lapian nang litum karbi do ana pandai litum kithe ki ding thuma da chuning rilo nilitum phanang litum nang ke radun jia phansi nilitum chuning rilo News report Karbi Anglong live
Kedam tang preni phai ke thom arni Rongmedan Community Hall along HSLC pen HSLC asatlang ki unduna tuma phan KSA diphua rupia tumpen karchwa sai dengpo Bangso Maya Long Rongmedan KSA Uniramai Phu Sarbang Riteron Ben Mai Chepa Hempu Ponsi HSLC Lapen HSLC Asadlang Kachepa Unduna Tuma Phan KSA Diphua Rupia Tum Arideng Pen Archoponlo Bangso Karchoponahut Khai Lapen Longri Longpat Jingthur Nangji Bulote Loke Charlie Henlo Akinang Sot Nai Pupena Jok Kachetong Dun Loka Charlie Amumar Doana Tuma Phan KSA Tumpen Maya Long Bidisore Chethan Ponrenti Bangso Mai Long KSA Diphua Rupia Mai Phu Nokjir Diso Dihin Chunbang Velbon Phang Chopen District Kong Chunbang Madhab Rongphar Dihin Chunbang Rakesh Terang Atum Chetong Don Renti News Report Longsodaringti Karbi Anglong Live Kebangji suri hinira engkoira hini aningkan arko chiklo angbong ingdeng thomkep karbila meramai ningkan esek tiria mai pi nijang Karbi Anglong dongkam kama longka padoponji aphan kedam tang preni phai ke thomarni tirika mamai sengpon tanglo Bangso tirika mamai ke sengpon along karbila meramai nijang Karbi Anglong longria mai mai phu sar imbe mai chapa hempu ponlo Bangso hud kebangji ingdeng thomkep karbila meramai ningkan esek tirika mamai pi Mesen la pening samjin pen kapachun ponji aphan pura tirika mamai phu Mongol Singh bia phan arpu kepek ponalong Dor Singh teron pen G2 terang aphan dunmai phu la pen serlongki bia phan kongchun bang Dr Har Singh terang pen Sar Singh phangcho aphan rapchun bang arpu pek pon la pen an parta pachathang chun bang aphan longking hi la pen komol kathar aphan si pek ponlo Karbila meramai tiria mai pi Mesen pen kapachun ponjia phan pura dihin rimbang kareng tisopi bidisararpu CEM Tuliram Ronghang Abarim MLA Dr Mansing Rongpi Aren Ingti Moses Singleng Jugening Leng atuma phan ingbai ponlo Tirikam ke sengamai long KLA tiripia mai phu hidhinat Rongpi pendanglok kado kabe subcommittee inkoira hini an sengponlo Bangso tirika mamai ke sengpona hut KLA nijang Karbi Anglong longri chunbang Ramsing Katharatum Chetong Donsi kado kawe bang pharoi sira phokep se bang phubang phi Chetong Donsi ing samjin pen tirika mamai sengponlo Kheruni pen Mohanteron Karbi Anglong Live Bharatiya Janata Party along kedo Korkanthi Kisan Morcha atum hini angdeng klembang amai padoponsi songaja kong ansose kapang tangpen kebangji MSC kilik mate election ahut kacherap dun thekba meja puthak kachathan chemon padopon Kedam tang preni phai ke thom arni ada por phai kre simalompen teke langjun LP school along Korkanthi Kisan Morcha atum hini angdeng klembang amai padopon SD Morcha Amai Phu Mohenteron Hinpen Kachari Ponamai along Korkanthi BJP Mandal Committee Amai Phu Dolo Ingti Kongchunbang Chandra Ingti Kongchunbang Dhansing Ronghang Dunmai Phu Kamsing Rongpi OBC Morcha Amai Phu Dilip Sahu T Morcha Amai Phu Sampanika Lapen BJYM Amai Phu Rajiv Kiling atum pendanglok penangan Kisan Morcha Klembang Phubang Phi Lapen BJP asongja atumta Chetong Dunrenti Maya long Kisan Morcha tum kaiketa Mandal Committee pen District Committee tum kapin khara tengki claim ke dampen ansu se songaja kong pangtang dunsi kebangji MSC election ahut BJP pen kache toiduna tuma phan ke pahai dun thek pa miji aphan kache thanchimon padoponsi kebangji MSC election ahut komatsi kithur dunjima aphan ticket kelongji kelong le phuthake jethan dunangni athe komada bang phubang phiatumsi party ticket kache wan thekma hala phansi kapahai dunjia phansi kacherap chitu pidunang poputa cheparipon anparta Kisan Morcha atum sai katikia raralong kacherap chitu dun thekja phuthak setami kachingwai paduponsi sayang deng ni sempen pachon ponlo Action long nituma hintame ajab thipen nitum 14 nong koranchi homosti long bangke nitum ajab thipen itum BJP pen mane abang phu tiket cuano stame nitum hin bename nitum Kisan Morcha hin bename ajab thipen nitum ke pahai dunji phan usi nitum pini second is to mailong tame nitum pini sethan chimum pon Dong mukak pen semsing ingti Karbi Anglong Live
Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo Anglong hawaralong ke dwara ratuma phan kapathu anathu kapachi hum ponjia phan lapen rara tuma phan aning kaparung pona jai mek en ponsi football kapathu kapadopon non malom Anglong arlo hawar ke dwara ratum choklem chodam aning klar subsidy ratum si ke ong jasemet mighty mungarong pen upper degrong lokhiram rong phara rong ke kilometer hini sose chotsi dolo kachehelo halada ke dwara ratuma phan ningka pathela pen ningka parung ponjia phan ake mang padoponsi arni si aparman football ka pathua sai dengponlo kedam tang preni phai hini arni Anglong hawar mighty mungarong LP school jui hidialong klamalong KFA kadumari aro atum patirpi ponsi kado kabe terang trok atum labangso football ka pathua long chepati dunno terang trok angbong kadomari hanse FC pen phangcherop FC atum kethek muchada jok angdung kiti angdeng an chepali dunno angdung kiti kabathu ponahut phangcherop FC atum kethek munaga jok kethom phaibe mate 3-0 goals pen chepahai ponsi ke hayano i chepalong dunlo KFA aro amai phu well killing kachari pon nong ikipia mayalong kadomari KFA aro achunbang rajan hanse pensi kachophalo hi adwa phan pachini pon pen karcho padopondo mayalong KFA tiri pia mai amai phu avinash rong hanga phansi aluhi sarpo man pen kachopha ponjia phan chisik ponlo bonta alanglike kebeng ke phan ke doko ka jok adular rara sai klembang bilison terangsi jetong dondo Laswang bong nilip KFA Aropia Mai Phu Bikrom Topi Thanbang Ronjit Rongpi Rara Sai Klembang Phu Sujit Timong Benting Terang Thanbang Hilary Terang SGB Langtuk Tokbi GB Pahi Timong GB Joseph Hanse GB Chandro Teron GB Biran Hanse Upper Degrum BJP Amai Phu Samsing Hanse Atum Penchenglo Bang Pharu Phoso Se Rara Tumta Kapathu Ahut Alira Champidonsi Mesen Pen Sayang Deng Pachun Ponlo Koila Mati Ben Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tang Chipin ada pabirta ke lapon si Kang Tonik lo.